Untuk nenek-nenek dan duduk di belakang, mama dan anak tim memasak yang ingin bergoyang, kami persilakan. Erik Estrada. Lapeh nan dari Muaro Kalaban ka Solo Adunai sampai jalan Balimpi dan Tasuang. Anda menjalang bugo sarayan tah di majalah nan kaluru tabedo malam badan lah dipaci lapeh juo kama bagayu ita gurajai taga inang kare dia tagaru Ayo ya, bersama Erik Estrada. Digoyang jauh. Dimanin jauh padi lama sarai patang kape batin po jalan hatinan risau di nabau gala oh sayang menebak apa memang hujan panik mana nam loba lamba oh sayang elo si sawi dengan kugakan berpago mana anak risau dekanu elo nagari dengan tinggalkan harinan sadar patang-patang olalai menebak dan dapat tarusu apadonyo bangsi dinabau pulang oh sayang elo alarantau dinabau jauh Gisia Chicano sayang Ating manin jauh padi lama salalai patang kape batin po jalan hatinan risau dinabau gala oh sayang menebak apa
Oke,